Aluu, tikilluaritsi, qangamit videoliorama. Tassa uani videomi eqqartorniarlugu ataatsip saqqummiussaa singleq Kiffaanngissuseq erniinnaq. Aluu, tikilluaritsi. Tassa ataatsip saqqummiussaa Kiffaanngissuseq singleq, singliuvoq. Maani immiussarivaa, beatsi uanga sanavara. Taava tassa qanga maani beatsi taanna pisiarigamiuk. Maanilu immiullunga. Taava taamanikkut beatsi nassikkakka, tunniukkakka unnukkut anallat SMS-ertut tassa immiullugu piareerpoq. Sukkanaarulorlugu. Taava tassa aqaguani immiussivoq. Taava maani, tassa maani immiuppara taava ingerlatiisaannarpara sukkaannaq ulloq ataaserlu tassa ulluinnarlugu tassa naammassivarput taava nipissarpara. Coverissaa suliararlugu tassa ataatsimut nassippakka tassa saqqummiinissaanut tassa nassippaa. Tassa qanittumi saqqummerpoq. Taava torraqutigivaa siullermik ataatsip saqqummeqqaarmat, Projectimiippoq. Taava Project ilaa hiphopisorujussuupput. Taava attitudeqarlutik. Taava taassuma kingorna ataatsip nammineerluni saqqummillattaarpoq. Nammineq beatsiliorluni, singliliorluni. Taava Aqqalummi immiussivoq, albumiliorpoq, tassani elektroniskiuvoq, elektroniskimik albumiliorput. Taava massakkut saqqummermat soorlu hiphopimik uteqqilluni soorlu massakkut una single saqqummiussaa hiphopiusorujussuuvoq. Trap music-ipajaajuvoq, soorlu taakkua, basseqarpoq soorlu oqimaajusattunik overdrivertillu. Taava pianoqarluni soorlu hiphopiunerulluni uteqqilluni taanna torraqutigivaa taanna una Kiffaanngissuseq uanga torrageqaara, qangami taamatut torrallaatigisumik suleqateqarama. Tassa pissanganaqaaq qanoq tiguneqassanersoq. Tassa massakkut iTunesimi pisarineqarsinnaavoq, Amazonimi pisarineqarsinnaavoq, Spotifymi tusarnaarneqarsinnaavoq. Sorpassuarnillu. Taava tassa tapersersorniarsiuk tassa ataani linki tuunissavarsi. Qujanaq isiginnaarassi. Bye.